Ƀôn sang anih ta jĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê rĭm mông kơ Dega News. Laih dơ̆ng hăng ră pơdah kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh ñu dŏ mơdĕč mơdar ƀơi pul kơ djă bruă. Yua anŭn tlam anai mĕt wa, tui tơ ih dah ih ƀuh, dah ih tui duah tui lăng ih ƀuh kơ bruă ƀing tơpul, ƀing phung roh ñu trŭn pơ anih pô mă bruă, pô čar tač rơngiao. Yua anŭn pô phŭn anai lĕ, pô trŭn bruă anai lĕ, lăm lơ 12. Truh ră anai, kơ mơ̆ ñu dŏ, arăng dŏ pơdơ̆ng kơ bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng kiăng kra hăng bruă tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Mơ̆ng anŭn, hmâo hrơi anai mơ̆, kơ ñu ƀuăn krong hăng arăng. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam lu wơ̆t laih pơdah kơ bruă hăng tơlơi geh găl. Samơ̆ ñu lĕ ƀing mơnuih pô djă bruă ƀu hiam. Laih dơ̆ng kiăng pơrơmơč laih hil nač kơ lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn ñu lĕ tơdah ƀing ih ñu lĕ ih brơi hră laih dơ̆ng ƀing ih brơi hmâo mơnuih trŭn tui duah tui sem. Lĕ mơi či brơi pơdah kơ abih bang kơ tơlơi anŭn. Tơdah ih ƀuh mơi mă krư̆ laih dơ̆ng mơi ngă sat ƀing kơ tơpul đaŏ laih dơ̆ng mă kơđăl kơ ƀing ñu iâu tự do thông tin. Ƀing rơngai čih tơlơi ƀŏk. Ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh, hơnai anŭn ta lĕ ñu ƀu pĭt hơngah ôh mĕt wa ayŏng adơi. Tui kơmơi dŏ anih ataih anai lĕ, mơi tui duah, tui sem abih bang hơdră tơ ñu ngă. Sơkai Phạm Minh Chính anai lĕ ñu trŭn, ñu lĕ ih thâo, sơkai Phạm Minh Chính, ñu hlâo adih, ñu bruă djă bruă, thŭn 2021 đôč, pô bruă phŭn ñu. Hlâo adih lĕ mơ̆ng blung lĕ ñu dŏ anih Trung Quốc. Ñu nao hrăm, ñu mơ̆ng Trung Quốc adih, laih ñu glaĭ mơ̆ng Trung Quốc, ñu hrăm bruă, laih păt glaĭ mơ̆ng ñu iâu gah nông nghiệp. Tơ ñu, bruă ñu. Laih truh 2021, 2020, mă 2020 anai yơh, ñu bruă ñu prong. Laih truh anai 2022, kơ anai mơ̆ dua thŭn anai. Yua anŭn tơlơi anai kơ mĕt wa, tơ ih ƀuh kơ abih bang bruă hơdră ñu ngă. Anŭn anai đưm đă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla đưm đă ră hlâo adih ta lĕ. Tơdah Nguyễn Văn Thiệu lĕ hĭn tăm bruă ta kiăng tăm mĕt ta lĕ. Ih ƀuh yơh. Kiăng Nguyễn Văn Thiệu lĕ hĭ mơ̆ng blung lĕ kơ phiêu, lĕ kơ phiêu lĕ hĭ. Laih dơ̆ng Nguyễn Văn Thiệu. Laih dơ̆ng Lương, Trần Đức Lương. Ih ƀuh mơ̆. Ta lĕ Trần Lương yua ñu ngă kơtang đơi lĕ. Tơdah mơnuih pơkŏn đĭ anŭn tơlơi rơngai yơh. Pơ truh hăng Nguyễn Tấn Dũng dơ̆ng đĭ ăt hiăp mơsĕ mơ̆n. Mơsĕ gru đăp đuč. Anŭn tơ kâo ruai kơ mĕt wa ayŏng adơi ta plơi pla. Abih bang bruă ta anăm kơnang kơ pô lơi. Tơlơi krŭ hăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Rơnŭk tơpul Yuan, ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, ih thâo, ñu kơnơ̆ng sa đôč. Djai ama ñu, plih ană ñu ăt mơsĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu mơsĕ lĕ. Ñu ƀu thâo plih ôh gru ñu jing. Tui mơ̆ng kâo hmâo ruă ruai lu wơ̆t. Ih ƀuh mơ̆. Tơpul ta lĕ anŭn, Yuan pia ƀu hiăp tơlơi Yuan ñu iâu khung anŭn. Khung ƀañ in anai ih ƀuh yơh. Ƀot mriah tŭ ăt đơ anŭn mơ̆n. Ƀot kô̆ đôč tơ anŭn mơ̆n. Ñu khung ñu đơ anŭn yơh. Mơ̆ khă dah ta rơgơi ka tih ka ni ră mơ̆n. Ih nao mŭt mơ̆ng đảng ñu anŭn ñu khŏm ngă kiă tui kơ tơlơi đảng ñu anŭn. Tơdah ih ƀu ngă kiă tui kơ đảng ñu anŭn, hiư̆m ih hmâo ƀơ̆ng prăk. Tơdah ih ƀu ngă kiă tui mơsĕ hăng kơ bruă ñu pơtrŭn, ñu mơdjai lĕ. Anai yơh. Yua tơ anŭn yơh, kơ đảng cộng sản ñu kơnơ̆ng sa đôč. Yuan pia cha truyền con nối. Khă dah tơ ñu kiăng plih, ñu ƀu dưi plih sa mơta lĕ kơ anŭn. Anŭn anai lu, tui kơmơi đuaĭ hyu tơlơi răm brơi, laih dơ̆ng anai črông sai kơ bruă ƀơi anih, Bangkok, kơ bruă wai kơ đảng cộng sản anai. Anŭn anai mơnuih tị nạn hơnai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lu jai. Anŭn anai mơi pơruai pơtơña, hơpĭn ta či pih lĕ mơnuih ñu iâu đơ kơdŏp anai. Hơčâo lĕ dơ̆ng, anai ñu pih thŭn anai pih yơh. Pơ hơčâo dơ̆ng lĕ hiư̆m lĕ, hơčâo dơ̆ng lĕ anŭn abih ƀu thâo pih ôh, yua hơget lĕ kơ đảng cộng sản ñu dŏ. Tơ plih đảng cộng sản anai ñu pih yơh. Tơ plih đảng cộng sản hmâo tơlơi rơngai, hmâo tư bản laih, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih. Hlơi kiăng đuaĭ anai čar adih, đuaĭ čar anai, ăt dŏ lŏn čar ta pô anai kơ mă. Yua mơsĕ tơ anŭn mĕt wa, mơi tui duah tui kơ ruă ruai kơ hơdră kơ tơlơi kơnuk kơna phung Yuan. Ih ƀuh Yuan ñu nao, Phạm Minh Chính ñu trŭn pơ anih Washington DC dih. Lu ană mơnuih ñu ur krao. Tơpul anai tơpul ur krao, kơ tơpul anai ur krao. Ñu ur krao găt, laih dơ̆ng ană ƀing Yuan ñu anŭn kăn ư lĕ mơ̆. Yuan anŭn tŭm rơbăn tŭm rơbâo kơ mơnuih dŏ čar Mi hă. Ƀu hmâo pô hlơi ñu čŭ tŭ jum kơ ñu. Laih dơ̆ng mục sư Nguyễn Văn Chính, ih ƀuh yơh, sơkơi Chính anŭn dŏ pơ bruă 2017. Đuč ñu nao pơ Mi dih. Ñu djă bruă lĕ dih arăng iâu ñu kiăng ñu nao bưp, ñu kăn nao bưp lĕ mơ̆. Yua kơ lĕ, ñu lĕ mơ̆ kâo ƀu kiăng nao bưp ƀu phung soh ôh. Yuan ñu pô ih anŭn. Anŭn ƀai jai kơ ană ƀôn sang ană čri pê ta. Ta ƀu thâo ñu kơnung djuai plei pla ta ñu pô yơh. Yuan ñu pô ñu kăn kiăng lĕ ƀai jai kơ ta yơh, ƀu thâo kiăng kơ ñu lĕ. Ñu lŏn ala ta čăm piêng mă krư̆ kơ ană ƀôn sang ta, ñu yơh pơdjai mơnuih pô đaŏ ta. Djai trại dih, djai trại anai. Phrâo tui kâo hmư̆ anŭn thông tin ră hmâo ruă ruê lĕ, mơnuih lăm hrơi ñu nao anŭn, Phạm Minh Chính nao lơ 12 anŭn lĕ. Ñu bưp pơ dih anŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam, mơnuih mơ̆ng Nam Hà, krư̆ pơ trại giam Nam Hà. Ñu biă lĕ hĭ. Ñu iâu sơkơi anŭn, ñu iâu anŭn tù nhân lương tâm. Ñu biă lĕ mơ̆. Yuan ñu ƀă mơ̆ ñu biă lĕ. Ană čri ta ñu ƀu biă lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ pih pang prŏ, ñu ƀing ñu lĕ ñu iâu kŏn tơm mă ană ƀôn sang ta. Ta ƀu hmâo tơlơi soh hmâo ƀơ̆ng djơ̆ prăk kăk ñu ôh, kiăng rơkâo tơlơi ngă lŏn ala ta pô đuč. Samơ̆ ñu ƀu hmâo phưi ôh. Pih pang prŏ ñu đặc xá, ân xá, thì quốc tế ñu lĕ. Ñu ngă mơ̆ tơlơi anŭn, ñu hmâo ngă ôh ñu lĕ mĕt wa. Tơ ñu ngă, ngă kơdơ̆ng ñu pô. Anăn ñu răp tap tap, ñu iâu tap, ñu iâu anŭn, an ninh quốc gia ñu tap, ƀơi anăn. Samơ̆ truh lĕ hiư̆m pă, ƀing hình sự lĕ, brơi lĕ. Ƀing an ninh quốc gia ƀu hmâo lĕ ôh. Huĭ kâo lĕ ƀlŏr, kâo ƀuh lu ih tơña lơ hlơi ƀing dŏ sang krư̆, ñu iâu an ninh quốc gia tại Việt Nam. Pơ anih trại Nam Hà. Laih dơ̆ng Thái Nguyên, Phú Sơn 4. Laih dơ̆ng Phú Yên. Lu anih pơkŏn dơ̆ng. Trại Gia Trung kar kaĭ mă Thanh Hóa mơsĕ mơ̆n. Ñu nao tap ƀing anih. Ñu nao tap thom, ñu tap sang. Ñu nao tap tơm ƀơi anih, ñu iâu phòng anŭn, arăng dŏ đih anŭn, phòng 1, phòng 1, phòng 2, 1, phòng 2 anŭn lĕ. Ñu brơi ƀing an ninh quốc gia yơh lăng. Đa pơhŏk pơ kơ tê kơ, đa 10 thŭn, đa 8 thŭn, đa 5 thŭn dŏ sang krư̆. Đa 17, đa 20 thŭn dŏ sang krư̆. Ƀuh hră ñu tap, samơ̆ djơ̆ hră iâu kơ lĕ ƀu ƀơ̆ng iâu, ƀu djơ̆ sô, ƀu djơ̆ mrông, dŏ ƀing, ñu iâu, dŏ tơkơn ôh. Ƀing hình sự, ƀing klĕ dŏp dih, ñu brơi kơ lĕ, ƀing pơdjai mơnuih, ñu brơi kơ lĕ, ƀing yơh. Ƀing sĭ ma túy, ñu brơi kơ lĕ. Ƀing tham nhũng tham ô anŭn, ñu brơi kơ lĕ. Pơ ƀing mơnuih, ñu iâu anŭn, an ninh quốc gia, ñu brơi kơ lĕ, ñu brơi kơ lĕ. An ninh quốc gia anai, ñu iâu tù nhân lương tâm anai, ƀu yơh. An ninh quốc gia lĕ, tù nhân lương tâm jing sa. Samơ̆ đối với hăng lŏn čar Việt Nam, ñu ƀu hmâo pia ôh, ñu yap tù nhân lương tâm, ñu lĕ mă an ninh quốc gia đuč. An ninh quốc gia ih thâo ñu sắp đặt ñu an ninh quốc gia, an ninh quốc gia ih pơrai lŏn čar ñu, ñu lĕ. Ih mă gŏ ană bơnai ñu, ñu lĕ, ƀu yơh. Ñu ih nao sĭ lŏn ala ñu, ñu lĕ ta yap an ninh quốc gia. Tui anŭn. Anŭn anai ană čri pê ta dŏ rĭm anai krư̆ pơ Nam Hà dih, lu anih krư̆ pơkŏn dơ̆ng. Tê pơ an ninh quốc gia yơh. Bộ luật anai ñu iâu 8778 anai. Tui anŭn. Laih dơ̆ng ñu tŭm amăng khẩu trang ñu tŭm kơ ană ƀôn sang ta ñu iâu chia rẽ đoàn kết anai, phá rối an ninh anai. Ñu tŭm anai. Ñu tŭm tơlơi soh tui hluai ñu kơ čih, čih 10 thŭn, čih 10 thŭn. Tui hluai kiăng čih hă ñu ană ƀôn sang ta ană čri pê ta. Yua anŭn ta rơbă pran jua mă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta kơ pơhiăp čar mơngao anŭn. Ayŏng adơi čar mơngao dih. Ñu pơhiăp kâo ñu lĕ ih lĕ ih dŏ pơ tơnap anŭn ih kir ih rai pơ Mi ih hmâo krŭ ta ñu lĕ. Ƀu yơh. Yua hơget lĕ. Ñu pơmĭn mơ̆ng ñu tơka ƀu mưn ôh sang krư̆. Ih ƀuh tơlơi ñu ruă wê, kâo ruă wê biă tơ ih ƀuh klă. Ayŏng adơi đa hmư̆ lĕ hmâo tơlơi mơak mơ̆n, đa hmư̆ hmâo tơlơi rơngot. Ƀing dŏ sang krư̆ biă, ƀing rơčăm piăng, čăm piêng. Păt ji đa ji sang krư̆ anai dih. Ñu ƀu truh čar Mi, biă đôč truh čar Mi ayŏng adơi. Tơdah kơ biă truh čar Mi kơ ƀu dưi ngă ƀuh čô kơ. Tui kơ hmâo lĕ anai. Ƀuh kâo anai kơ̆n hmâo tơlơi rơngai ih kâo pơdah hmâo bruă. Pơ ih tơlơi rơngai lĕ ih pơdah kơ ih kiăng pơdah, lĕ ih kiăng hmư̆ ih dơ̆ng. Mơ̆ng lŏn čar Việt Nam dih ta thâo huĭ. Ƀing Yuan čăm piêng mă sat krư̆ ta, ta ruă ruê anai yơh. Tơlơi đaŏ. Dŏ čar Mi, dŏ Kampuchia, dŏ Thái Lan laih. Dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆. Anai ta ƀuh mơnuih ta. Ta pơmĭn ta huĭ lĕ ta ƀu thâo djai. Đa lĕ 70 thŭn laih. Ăt huĭ kơ djai mơ̆. Ƀu khĭn pơdah ta. Dah kâo pơdah ñu lĕ čang čê kâo hơdip anai kâo hơdip mơak wĕ. Kâo ngă bruă arăng arăng wĕ. Kâo anai kơnh thăm djai, thăm kơnh thăm ki tăt. Ñu thâo mơ̆n tơlơi ñu djai, ñu ƀu djơ̆ ñu thâo. Samơ̆ ñu djai hiư̆m pă, ñu huĭ mơ̆. Ñu pơdah kơ bruă arăng ngă sat ƀu yơh. Kơ̆n tơlơi rơngai. Yua anŭn mơ̆ng arăng pơkơtưn sa ia, mơ̆ng arăng pơkơtưn pơkơdơ̆ng biă mĭn lĕ, ñu lĕ ta ngă mă, ñu lĕ. Ngă ƀlŏr đôč ñu lĕ. Tơ anŭn. Tơ hmâo tơlơi rơngai ta ñu ta ñu lĕ kâo lah pơkơdơ̆ng, tơlơi anŭn pap ñe mĕt wa. Abih bang. Ră anai ta pơkơtưn, ngă khua mơ̆ng anai ta pơkơtưn. Mă tơlơi soh Yuan anŭn tơlơi yôm kơ ta. Mơ̆ng anai ta pơkơtưn. Pơdah đĭ kơnưl pơ quốc tế dih. Anŭn ta pơkơtưn anai. Pơ tơlơi ngă khua ană plơi pla ñu, ñu thâo ta ayŏng adơi mĕt wa. Khă dah ta kiăng ngă khua kơ adih kơ anai kơ adih kơ anai ta mơ̆n. Ta sĭ drơi jăn ta ta mơ̆n. Sĭ lŏn ala ta ta kiăng ngă khua. Pơ ană plơi pla ta ƀu kiăng ôh ta anŭn. Ană plơi pla tŭ jum mơ̆ dah lĕ ih sĭ wĕ. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi anai mơi kiăng pơtă abih bang tơ ih ƀuh. Tui hĭ ƀing Yuan anai ƀuh mơ̆. Yuan anai ƀing ñu. Khua kơnơ̆ng sang anŏ ñu. Phạm Minh Chính ñu trŭn ih ƀuh čar ñu lu rŏng. Ñik ñak rơmưč mač tơ ñu. Lu čar mơkŏn. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ană Jrai bê ta mơ̆. Nao ur krao tơm, nao ur krao lĕ kiăng pơtlưh ƀing Kampuchia dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn čruk lian pha mơ̆ anŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng nao ur karen djơ̆ yơh, kiăng pơtlưh kơ đảng cộng sản, mơ̆ plĕnh ôh. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe mĕt wa hlâo abih mông laih, anai mơ̆ng mơnit mông kơ ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Brâo.